Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ih hnoi yie yiem meih nza'hmien, kungx maaih nyungc-nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie cuotv hmuangx bun yie meih nyei jauv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorc yie nyei baengc caux zorc yie nyei mungv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. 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 Yie nyei Tin-Hungh, meih za'gengh longc haic bun yie. Meih gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux daauh taux mueiz. Tov meih ceix fuqv, tov meih ceix en, tov meih ziux gouv weic meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Yie nyei Tin-Hungh, yie buangh douz naanc tov meih tengx. Meih gengh dau yie, meih tengx bun yie maiv gamh nziex. Yie ndaauv kaux Ziouv, dengv Ziouv nyei mbuox, bun yie duqv hingh weic meih se zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. zien leiz, bun yie yangh zaangc maaih dienx win zaih fai biaux leiz meix. Yie nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maaz, ziouc gengh nunc jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh puix duqv zuangx lungh ndiev mienh ceng, baaux ceng Zaangc Diex, ceng Yesu caux ceng Singx Lingh. Daaih hoqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, yie oix ceng Ziouv weic meih a'hneiv zipv mienh buoz zaauh. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaangc maaih dienx win zaih fai biaux leiz meix. Yie nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maaz, ziouc gengh nunc jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem faanx maaih leiz gong, yie jangx taux Ziouv maaih la'kuqv Ziouv tengx jiex daaih. Hnyouv Ziouv maaih jaax, hnyouv Ziouv fingx jiex, yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, tengx yie jangx diuh mengh Ziouv nyei en bun yie yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maaih jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, yie nyei jangx diuh mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, mba'hnoi nyei jangx diuh mengh meih ziouc goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maaih jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx diuh mengh meih ziouc goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haiz lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx diuh mengh meih ziouc goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx diuh mengh meih ziouc goux yie. O yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, dongh jiez gorn yaac setv mueiz nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc, laengz zingh Ziouv tengx jienv mbuo yietc hnyangx jiex hnyangx, yietc hlaax jiex yietc hlaax. Aengx taux ih hnoi laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo ih hnoi se dongh Ziouv dingc ziangx bun dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev, yiem norm-norm dorngx fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv tengx jienv mbuo duqv baengh orn, maaih qiex tauv jienv yaac maaih baengh orn. Mv gunv yie mbuo maaih deix ziangh hoc maaih dauh baav nziex mv nangc maaih baengh orn, maaih lamh mun deix baav, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo corc se maaih maengc ziangh jienv. Aengx taux ih hnoi laengz zingh haic Ziouv aac. Ziouv, ih zanc yie mbuo gapv zunv yiem naaiv deix, yie mbuo yaac juangc jienv fih hnangv nyei fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, weic zuqc Ziouv tengx yie mbuo maanc sic. Ziouv tengx yie mbuo maaih qiex tauv, maaih baengh orn, yaac maaih nyanc maaih hopv. Weic Ziouv nyei fuqv, Ziouv ceix bun yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie torngv-baaix, Ziouv yaac zoux yie nyei domh qaqv. Yie maiv gunv hnyouv naanc zingh nzauh kouv, Ziouv yaac tengx yie benx sux. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie zien doic, ninh yaac zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Yie yiem seix zaangc maaih Ziouv tengx yie, Ziouv yaac yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu goux yie yietc liuz, ninh yietc yie yangh horpc nyei jaax. Yie hiuv Ziouv gengh zoux longx bun yie, yie ziouc maiv caax haaix nyungc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie nyei Ziouv, nyungc-nyungc fuqv se Ziouv ceix bun. Yie tov fongc horc ziangh maengc zingh ginx, zingh nyeic ziangh hoc zinh zoih. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi oc, zorqv mbuo maaih Ging-Sou nor, yie oix mbuo koi mingh E^fe^so Sou 5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Ephesians chapter 5, verse 19 to 20. Ih hnoi oc, Janx nyei waac gorngv Thanksgiving, laengz zingh Ziouv ziouc fongc horc oc. Thanksgiving, laengz zingh Ziouv ziouc fongc horc. Ephesians chapter 5, verse 19 to 20. E^fe^so Sou 5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mbuo loz-haaix mienh camv gorngv oc, gorngv Thanksgiving, Thanksgiving, fai gorngv mbuo hitv kuonx, zien-zien naaic eix leiz haaix nyungc oc. Liuz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, se gorngv mbuo maaih nor, E^fe^so Sou da'hmz zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc, mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic oc. Fangx linh wuov, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'hmz zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, laanh caux laanh gorngv oc. Nzung naaic se benx baaux, laanh caux laanh baaux, juangc jienv baaux nyei eix leiz. Yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic, fai gorngv yiem maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, bun mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, hnangv nor weic maanc sic fai yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv, yie mbuo gengh samv hingh Ziouv nyei en-zingh. Jiez gorn Ziouv zeix yie mbuo, mv daan hnangv, Ziouv yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh njoux en Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Yie mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo duqv njoux. Zaangc Diex, duqv njoux nyei mienh ninh mbuo horpc zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun taux yie mbuo. Yie mbuo hnangv nor laengz zingh Ziouv, liuz yie mbuo hnangv nor fongc horc yie mbuo nyei maengc bun Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng, dorh yie nyei nzuih hnangv yie mbuo baaux nyei nzung, bun yie mbuo mv mingh zaaix yaac mv mingh mbiaauc, mv baac yangh zaqc Ziouv nyei jauv, koi nqoi muangx nyei mienh bun ninh mbuo haiz, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, mv gunv gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc zorv fai ni, maaih haaix nyungc nyauv taux ninh mbuo maengc fai ni, mv gunv ninh mbuo maaih ziex nyungc mv henh yiem ninh mbuo maengc fai ni, Zaangc Diex. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih maaih baengh orn orn-lorqc nyei haih zipv Ziouv nyei waac daaih, haih dorh mingh zaah, haih dorh mingh corngh, liuz haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'hmz zaang naaic, Baulo gorngv naaic, zoux haaix nyungc gorngv mbuo zuqc dorh deix nzung daaih laanh caux laanh baaux. Ninh gorngv, se gorngv Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc longc singx nzung oc. Singx nzung naaic haaix nyungc oc? Singx nzung naaic zorqv mbuo doqc Loz-Ngaengc Waac maaih 150 zaang yiem Loz-Ngaengc Waac. Se gorngv maaih Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv nor, mbuo zuqc longc singx nzung 150 zaang yiem Loz-Ngaengc Waac wuov. Liuz longc ceng Tin-Hungh nyei nzung oc, ih jaax mienh fiev daaih ceng Ziouv nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung oc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv mbuo baaux zoix hlo nyei en oc. Zoix hlo nyei en yie duqv bungx nqoi oc. Naaiv naaic, ih nor mbuo buatc taux ninh mbuo buangh zuqc sic oc, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo dorh zorqv mienh daaih maaic oc, zorqv mienh daaih zoux saeng-eix maaic, zorqv limc ndoh jienv mienh dorh mingh maaic. Mv baac nqa'haav ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo zieqv duqv gorngv, o, Tin-Hungh bungx ninh mbuo naaic hnangv bungx nqoi limc nor, ndoh jienv mbuo buatc hnangv nor bungx nqoi ninh mbuo. Ninh mbuo fiev nzung naaic hnangv nor nyei mienh, Tin-Hungh bun ninh mbuo fiev naaic. Ih zanc hnangv mbuo baaux nyei nzung nor, mbuo buatc taux nzung diuv diuh mbuo baaux nzung naaic yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih. Liuz mbuo buatc Tin-Hungh mv gunv gorngv haaix nyungc qiex fai hnangv nor, bun mbuo mangc taux hnangv nor, mbuo oix zuqc longc hnyouv baaux ceng Tin-Hungh, oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox oc, zanc-zanc, mbuo mienh waac gorngv weic nor, mv baac yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Maaih laengz zingh nyei hnyouv fai gorngv maaih laengz zingh nyei fiem-fingx naaic horpc zuqc benx Giduc nyei mienh. Haaix nyungc mienh horpc zuqc maaih laengz zingh jiex nyei mienh nyei hnyouv, horpc zuqc benx sienx Yesu nyei mienh. Sienx Giduc mienh aah, mbuo horpc zuqc naaiv benx mbuo nyei juoqc setv oc. Mbuo zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo fu'jueiv zoux ga'naaiv bun mbuo, mbuo mv hiuv duqv gorngv laengz zingh fai? Domh mienh bun ga'naaiv mbuo, muoz-doic bun ga'naaiv mbuo, mbuo mv hiuv duqv laengz zingh fai? Maaih deix zanc mbuo zuqc gorngv cuotv oc. Mv baac se gorngv longx nyei sic mbuo horpc zuqc gorngv cuotv daaih. Mv baac zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo cunv mienh hnangv nor ga'naaiv bun mienh mv hiuv duqv gorngv laengz zingh. Maaih deix nzuih gorngv laengz zingh nyei, mv baac hnyouv zungv mv zieqv duqv en-zingh. Kungx goiv nzuih gorngv benx leiz-fingx waac hnangv, gorngv tong waac hnangv, mv baac hnyouv mv zieqv duqv gorngv gengh hiuv duqv ninh mbuo en-zingh. Yiem maanc sic naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv gorngv lorqc, mv zeiz gorngv laengz zingh weic. Mbuo mienh nyei waac weic fai yiem naaic, mbuo mienh waac nongc daaih mv nangc horpc oc. Janx nyei waac gorngv yiem maanc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac yiem jienv mbuo nyei sic naaic, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh goux jienv mbuo. Hnangv mbuo buatc nor, cie zong jaax mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc, mbuo mv ndortv mbuo nyei maengc, mv gunv hieqv waaic nzengc baac yiem naaic sic nor mbuo haih laengz zingh nyei. Mv zeiz weic oc, maaih haaix dauh gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh weic yie zong. Mv maaih haaix dauh hnangv nor weic lorqc. Mv baac yiem naaic oc, mbuo haih laengz zingh, yiem nyungc-nyungc sic naaic mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nyei, mv gunv haaix nyungc nyei baac, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, yiem loz-ngaengc waac naaic, mbuo buatc hnangv Yopv oc, mv dauh mienh naaiv ninh gan longx gorx Tin-Hungh, mv baac mienv nyei hungh daaih hoic ninh. Mienv gorngv mv dauh mienh naaiv, Tin-Hungh oc, buatc ninh, ninh gan longx Tin-Hungh, ninh sienx Tin-Hungh naaic weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh hnangv lorqc. Zorqv nqoi ninh maaih nyei nyungc-nyungc maah, mangc gaax ninh mv zeiz houv Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv hnangv nor zeiz nyei oc, meih zorqv nyungc-nyungc ninh maaih nyei duqv nzengc. Yietc hnoi hnangv oc, ninh nyei fu'jueiv daic nzengc. Yietc hnoi hnangv ninh maaih saeng-kuv, ninh maaih zinh nyaanh ndortv nzengc. Ninh sin yaac maaih baengc, maaih ziex nyungc baengc, juv zungv mangc mv piex ninh, mangc piex ninh daaih mbiec ninh. Ninh nyei doic daaih mangc piex ninh, ninh auv gorngv mangc piex ninh, gorngv ninh nqemh ninh hngongx haic, mv houv liuz Tin-Hungh daic. Ninh doic gorngv naaic, meih zoux nyei se daaih hoic zuqc meih hnangv. Mv baac ninh gorngv ninh la'gaengv cuotv seix daaih. Ninh la'gaengv nzuonx seix hnangv. Mv gunv hnangv nor baac ninh ceng Tin-Hungh, ninh laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Maiv maaih haaix nyungc oc, gauh biux mengh jiex, maiv maaih haaix nyungc gauh biux mengh jiex Ziouv nyei en fai Ziouv nyei qaqv oc, yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc gauh nqaengc jiex bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem naaiv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Longx nyei ziangh hoc naaic mbuo haaix dauh haih ceng Tin-Hungh nyei lorqc. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei sienx fim zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic, mbuo gengh sienx nyei fai? Mbuo gengh sienx dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac fai mbuo sienx dongh longx nyei ziangh hoc hnangv? Zien laengz zingh naaic hnangv Janx nyei waac gorngv nor, thanksgiving. Camv nyei mbuo mv hoqc taux waac nyei gorn hnangv yie gorngv nor, maaih deix ninh mbuo Janx nyei waac fai oc, waac nyei gorn, mbuo mienh nyei waac naaic mv maaih hnangv nor. Janx nyei waac heuc etymology oc, hoqc taux waac nyei gorn nyei eix leiz nyungc zeiv hnangv nor. Ninh mbuo heuc N'Guh Don nor. Mienh gorngv N'Guh Don nor naaic, mbuo duqv haaix dauh jiez gorn heuc naaic N'Guh Don oc? Yie laaic duqv gorngv zoux gux nyei mienh zueiz duqv hnangv. Liuz nor se daaih gorngv heuc N'Guh Don oc, meih gox mv haih mingh ndau zueiz jienv ndau liuz nor, mv maaih don zueiz, zueiz jienv ga'ndiev ndau aqc duqv jiez sin haic, heuc gux nyei don nor. Naaic mienh gorngv naaic nyungc naaic heuc nyungc naaic kungx buatc gux zueiz hnangv, heuc N'Guh Don. Maaih deix mienh laaic duqv hnangv nor oc. Mv baac maaih dauh mienh ninh gorngv mbuo yie mv zeiz lorqc. Naaic gux naaic ninh zoux gux mienh ninh mbuo lueic zueiz jienv ninh gorngv mingh wuov norm zorqv don daaih bun gux oc. Naaic ninh fun ziouc gorngv naaic, o, norm naaic heuc N'Guh Don. So, mv gunv gorngv hnangv nor gengh zien hnangv nor fai mbuo mv hiuv duqv nyei, weic zuqc mbuo mienh naaic mv maaih waac-gorn heuc etymology Janx nyei waac hnangv nor. Nor weic zuqc mbuo mv hoqc taux waac-gorn liuz nor, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei zien eix leiz yiem haaix ndau daaih. Maaih dauh mienh gorngv taux naaiv hnangv nor hnangv. Naaic yie gorngv naaiv nyungc zeiv bun mbuo mangc oc. Waac-gorn hnangv Thanksgiving naaic oc, mbuo haiz taux ziex nzunc nyei, mv baac mbuo mv hoqc taux waac-gorn nor mbuo mv hiuv duqv thanks naaic mbuo buatc oc, laengz zingh. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc laengz zingh oc? Ninh mbuo maaih laengz zingh weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo nyei maengc. Dauh guanh mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oc, zinh ndaangc naaic dauh guanh mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, haaix nyungc mv haih zuangx, juangv yaac juangv, mv zoux jiex, mv yiem jiex siang-deic-bung oc, ninh mbuo gengh daic zuqc lamh nzengc aqv. Yietc guanh mienh naaic daaih gorngv zuqc lamh nzengc aqv. Mv baac maaih ganh fingx Janx yiem naaiv deic-bung oc, ninh mbuo hiuv duqv hnangv naaiv zuangx ga'naaiv, hiuv duqv hnangv mingh lorz saeng-kuv nyanc, hnangv naaiv tengx jienv nzie jienv ninh mbuo liuz, ninh mbuo aengx zuangx jienv ga'naaiv liuz aengx cuotv daaih yietc hnyangx oc. O, gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nzie jienv mbuo nyei maengc, mbuo mv zuqc ndortv nzengc, mv zuqc zutc nzengc oc. Hnangv naaiv mbuo gapv zunv daaih laengz zingh Tin-Hungh, thanks, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh naaic mv gaux oc. Zorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc bun, mbuo zuqc fongc horc, giving, bun oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nor mbuo bun. Ninh mbuo mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc baac mbuo bun daaih juangc jienv nyanc, juangc jienv zoux, juangc jienv bun oc. Bun cing gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh mbuo bun. Thanksgiving. Laengz zingh Tin-Hungh ziouc fongc horc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux hnangv nor, zien oc, zien laengz zingh naaic biux mengh yiem fongc horc. Haaix nyungc baac zinh ndaangc mienh zaangc zienh nyei mienh hnangv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo laengz zingh ninh mbuo zienh nor, ninh mbuo dorh nyungc daaih mingh fongc horc bun ninh mbuo zienh. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh mienh oc, mbuo dorh jai fai ni, dorh dungz fai ni, dorh ngongh fai ni, mv gunv dorh zeiv fai ni oc, mbuo oix zuqc dorh nyungc mingh bun oc. Bun cing gorngv mbuo laengz zingh. Mbuo nyei, mbuo naaic maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yaac maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc fongc horc Tin-Hungh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic, ziangh hoc, zinh zoih bun Tin-Hungh. Corc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh naaic hnangv naaic, laengz zingh ziouc fongc horc nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Corc maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh, maaih fongc horc nyei maengc naaic, buatc cing hnangv haaix nor. Liuz mbuo oix dongh naaiv nyungc maengc yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo oix maaih naaiv nyungc maengc yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Mbuo benx dongh naaiv nyungc mienh nyei fai? Mbuo juangc jienv mangc gaax oc. Naaiv hnangv nor, i nyungc hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, laengz zingh. Laengz zingh oc, da'yietv oc, mbuo mv haih laengz zingh gaux. Hnangv yie gorngv oc, mbuo mv haih laengz zingh gaux, weic Tin-Hungh nyei en gengh hlo gorx bun mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv ninh zeix mbuo daaih, zuiz-mienh leih go Tin-Hungh, bun Yesu daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ging-Sou ninh hnangv nor, Baulo ninh gorngv mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 15 yiemc, Tin-Hungh bun haaix nyungc maiv maaih waac gorngv taux zingh nyeic. Nyungc baav naaic mienh bun mbuo, mbuo gorngv, o, gengh laengz zingh gorx, gengh mv maaih waac gorngv taux, zingh nyeic gengh longx gorx. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo dongh waac zuqc gorngv mv gaux aqv. Laengz zingh maiv hnoi gaux aqv. Haaix nyungc zingh nyeic oc? Naaiv nyungc zingh nyeic naaiv Yesu Giduc. Naaiv mbuo hnamv taux mbuo maaih dorn nyei mienh mbuo hnamv oc. Mbuo ganh nyei dorn oc, mbuo gorngv mbuo bun mbuo nyei dorn siev maengc weic mienh. Mbuo dorn diev kouv deix weic mienh, mbuo zungv aqc nyei oc. Weic zuqc mbuo waaic nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv waaic nyei domh mienh zungv oix bun fu'jueiv duqv longx. Tin-Hungh longx nyei Tin-Hungh fungx oix bun ninh fu'jueiv duqv longx. Hnangv nor mbuo mangc gaax, singx diex oc, bun ninh dorn siev maengc, ding ziepc nzaangc jaax, huin ninh nyei hmien, weic zuqc ninh zuqc tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz. En-zingh gengh hlo jiex nyei en dongh naaiv oc. Mbuo horpc zuqc mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac Yesu zuqc daic, ninh nziaamv oc, liouc cuotv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz, bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv ninh en zingh ndongc naaiv, naaiv waac maiv haih gorngv, maiv maaih gorngv nyei waac, fai gorngv maiv haih gorngv taux nyei waac, gorngv duqv taux nyei waac. Ninh nyei en zingh naaic hnangv nor ndongc naaiv longx. Yiem maanc sic naaic, weic naaiv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix mbuo hnangv nor zoux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc, Tin-Hungh oix mbuo yiem maanc sic laengz zingh ninh. Yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh nyei en ndongc naaiv longx. Yiem mbuo maengc nyei gorngv mbuo horpc zuqc laengz zingh taux mbuo duqv nyei njoux en. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei njoux en bun taux mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Weic Yesu Giduc zoux nyei gong oc, Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih kaux duqv njoux. Maaih eix leiz gorngv yiem Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc nor, maiv maaih haaix nyungc haih njoux mbuo nyei. Kungx Tin-Hungh nyei mbuox hnangv, Yesu Giduc nduqc dauh hnangv haih njoux mbuo. Naaiv jiex yie gorngv taux oc, yie buangh zuqc yie mbuo muoz-doic, camv nyei muoz-doic mv hiuv duqv Tin-Hungh. Yie gengh longc qangx camv nyei mingh mbuox taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac yie naaic taux ninh mbuo ziex nyungc nyei, weic zuqc ninh mbuo yaac caux yie zuoqc nyei, yie caux ninh mbuo zuoqc nyei, ninh mbuo hiuv duqv yie naaic naaic mv zeiz cuoqv ninh mbuo. Yie naaic ninh mbuo naaic oix bun ninh mbuo hnamv taux. A'hnoi hnangv yie yaac maaih qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. Yie oix bun ninh mbuo hnamv taux, yie naaic gaax ninh mbuo oc, ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, yie gorngv naaic gaax mbuo haaix dauh dorh zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, yie zinh ndaangc yie mbuo yaac zaangc zienh, yie zungv mv hiuv duqv yie zaangc nyei, mv baac yie maa mbuo zaangc oc, yie daaih gorngv caux jienv ninh mbuo zaangc hnangv. Mv baac yie mv haiz jiex nyei domh mienh gorngv yie mbuo nyei zienh naaic hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo nyei zienh naaic zaangc nyei, ninh mbuo mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc zienh fai oc, fai korv-lienh haic mbuo. Yie mbuo nyei zienh naaic siev haaix nyungc weic mbuo. Yie mbuo zienh naaic hnyouv ndaauv hnyouv longx bun mbuo. Nzunc nzunc haiz ninh mbuo gorngv ninh mbuo hoic mbuo, muoqv mbuo, zoux ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc hnangv. Yie gorngv heuc ninh mbuo hnamv longx deix. Mv dauh lunx nyei mienh oc, yie gorngv mbuox ninh bieqc mingh doqc yie fiev taux dorh zinh ndaangc mbuo mienh zaangc nyei zienh, zaangc mienv nyei jauv, liuz ih zanc mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh jauv hnangv nor. Mbuo mangc taux nor mbuo bieqc hnyouv aqv. Mv maaih nyungc sienx Tin-Hungh naaic nduqc nyungc dongh Tin-Hungh ninh hnamv gorngv mbuo bun ninh Dorn daaih njoux mbuo hnangv. Nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev zaangc zienh nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux mangc gaax, ninh mbuo fiou mangc gaax, hnangv naaiv zoux duqv longx, zoux duqv longx deix baav ninh haih duqv mingh norm dorngx, mv baac norm dorngx naaic mv maaih dauh hiuv duqv yiem haaix norm dorngx. Liuz nor wuov nzunc ninh mbuo haaix zoux longx mv hiuv duqv, yie gorngv mbuox ninh, meih zaah mangc gaax oc. Yie hiuv duqv meih domh mienh hnangv sienx nyei, mv baac meih ganh nzuonx mingh zaah mangc gaax. Meih mv hiuv duqv mienh waac, meih doqc janx waac, yie fiev daaih yiem jienv naaic nyei mbuox ninh. Ninh gorngv meih gorngv naaic naaic make sense nyei, mengh baeqc nyei mbuox ninh nyei. Caux ninh gorngv waac taux yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo nyei Tin-Hungh naaic maiv maaih ganh norm mbuox cuotv liuz Yesu oc, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Weic yiem naaiv lungh ndiev naaiv maanc mienh mbu'ndongx naaic, Tin-Hungh ceix, maiv maaih ganh ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Maaih leiz gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu oc, wuov dauh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz naaic oc, mv zeiz gorngv mbuo zoux longx daaih duqv njoux, mv zeiz gorngv mbuo fiou gong-daqv fai duqv njoux. Mbuo duqv njoux naaic weic mbuo sienx kaux Yesu hnangv. Mbuo zuiz-mienh bangc kaux Yesu cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh mangc mbuo weic mbuo sienx kaux ninh, mangc mbuo mv buatc mbuo zuiz, mv buatc, buatc Yesu cing-nzengc nziaamv nzaaux mbuo, div mbuo nyei, ninh daic div mbuo oc. Naaic hnangv nor, weic naaiv mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh haic. Yiem mbuo nyei maengc nor, naaiv yie corc mv gorngv taux hmuangv doic, yie corc mv gaengh gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo horpc zuqc laengz zingh. Yie gorngv mbuo horpc zuqc laengz zingh weic zuqc Tin-Hungh nyei en, ninh nyei njoux en bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Yesu Giduc weic ninh zeix mbuo, ninh zuoqc mbuo, ninh teix mbuo nyei zuiz oc. Naaiv hnangv nor nyei guangc mbuo zuiz, njoux mbuo naaic, zoqc nyei mbuo hnamv taux gorngv, hnangv yie gorngv, mv zeiz gorngv zoqc yiem mbuo nyei maengc hnangv, maaih mienh ndongc naaiv longx bun mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, yie gorngv taux naaiv, naaiv yiem ninh gorngv taux gorngv mbuo buatc taux ninh gorngv Yo^han tengx mienh jiex wuom leiz gorngv, mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou da'1 zaang 29 yiemc. Yesu oc, daaih teix mbuo nyei zuiz, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc. Ninh daaih daic bun mbuo duqv ziangh, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx, ninh daic oc, ninh daic weic mbuo nyei zuiz nyei. Maaih haaix dauh zaangc nyei ndongc naaiv longx oc? Mbuo mangc ih zanc mbuo buatc lungh ndiev zaangc nyei oc, zaangc zienh nyei mienh, janx-nqorngv beu mienh mbuo zaangc nyei zienh oc, meih jiemc mv benx haaix nyungc, meih jiemc zorqv ga'naaiv an jienv meih sin daanc mienh daic nor, meih jiemc daaih gorngv duqv auv longc oc, maaih ziex cin dauh sieqv zuov jienv bun meih longc yiem meih daic nyei dorngx, mv baac norm dorngx maiv haaix dauh hiuv duqv, mv baac yiem norm dorngx zuov jienv meih. Mv zeiz nor mbuo fu hnamv duqv zaaix gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv, nyungc ga'naaiv janx naaiv haih zuqv jienv nyei lui oc, haih mingh daanc mbeux nyei, haih mingh zoux daic mienh, zoux daic ninh mbuo ganh oc. Meih jiemc nyei mienh haih duqv auv hnangv nor longc naaic, ninh mbuo zoux weic zuqc ninh mbuo zaangc nyei zienh hnangv nor. Mv baac mbuo nyei sienx wuov dauh Tin-Hungh, Yesu Giduc naaiv, mv zeiz hnangv nor. Ninh hnamv gorngv mbuo, ninh daaih njoux mbuo. Mbuo horpc zuqc laengz zingh, laengz zingh ninh nyei njoux en, laengz zingh Yesu Giduc, laengz zingh ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo sienx nyei naaiv mv zeiz gorngv, O, meih sienx naaic haaix nyungc mv hiuv duqv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, haaix dauh haih hiuv duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh. Weic naaiv ninh maaih Ging-Sou oc. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih Ging-Sou, mv zuqc gorngv maaih mienh zunh mbuox mbuo hnangv, mbuo haih doqc hiuv duqv Ging-Sou gorngv nyei waac nyei. Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc hnangv haaix nor naaic, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo yiem naaiv Ging-Sou oc. Liuz mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux naaic, mv zeiz gorngv sienx liuz mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, mbuo ganh hiuv duqv mi'aqv, mv zeiz oc. Hnangv mbuo zaangc zienh nor, nduqc dauh mienh hiuv duqv gaux loh, yie mbuo mv hiuv haaix nyungc baac lorqc. Mv zeiz. Sienx Tin-Hungh mienh nor, mouz laanh mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh, oix mbuo hoqc taux ninh, oix mbuo caux ninh maaih jiu tong oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 21 ninh gorngv, Tin-Hungh ninh dorh mienh fiev daaih. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 16 yiemc, douh douc Ging-Sou oc, Tin-Hungh bun mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mbuo, dorh mbuo, kuinx mbuo, gorngv hemx mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh naaiv, se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh nor, meih daaih taux naaiv buoqc zaangc ziangh hoc naaiv, meih haiz Tin-Hungh waac orn meih hnyouv. Meih maaih kouv naanc, meih haiz Tin-Hungh waac orn meih hnyouv. Meih buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh fai Tin-Hungh waac orn meih hnyouv, kuinx meih, nunz meih. Mv baac se gorngv meih mv muangx Tin-Hungh waac nor, mv zuqc maaih mienh gox taux meih, Tin-Hungh waac ganh nuqv taux meih nyei maengc. Liuz se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nor, meih bun Tin-Hungh waac yienc meih nyei maengc. Maaih i setv mienh oc, haiz taux Tin-Hungh waac nuqv taux ninh maengc nor, ninh mbuo gorngv, Ov, zeiz nyei, Tin-Hungh nuqv taux nyei maengc. Tin-Hungh longc ninh nyei douc waac mienh nuqv taux nyei maengc oc. Naaiv yie yienc ei jienv Tin-Hungh. Da'yietv nyungc hnangv nor, mv nyungc mienh horpc maah oc. Maaih nyungc mienh nor, haiz Tin-Hungh waac nuqv taux ninh mbuo nor, ninh mbuo nzorng douc nyei mienh, nzorng taux Tin-Hungh waac. Mv nyungc mienh kouv nyei mienh oc. Weic zuqc zorngv mbuo doqc cong-mengh nyei mienh, mbuo hiuv duqv, doqc cong-mengh sou mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv se gorngv cong-mengh, Ging-Sou gorngv maaih cong-mengh Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo, mbuo yienc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, mbuo mv daan gorngv zuqc laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic, yiem mbuo nyei maengc. Maanc sic naaiv oc, haaix nyungc? Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Maaih gong zoux, mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Maaih biauv yiem, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Maaih hnaangx nyanc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyanc donx hnaangx, mbuo zueiz jienv daaih laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, yie zueiz jienv gorngv laengz zingh liuz daaih mv deix Tin-Hungh. Maaih deix mienh ziouc gorngv, tov Tin-Hungh saax dangh mv deix hnaangx. Ninh gorngv, muangx ninh gorngv daaih haaix jangx gorngv mv deix hnaangx naaiv mv daux gaux daaih nyanc haih butv baengc nyei, haih hoic zuqc meih nyei, mv baac daux gaux liuz saax liuz daaih haaix jangx gauh longx deix bun yie mv bei. Bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou mienh oc. Mbuo doqc Ging-Sou mienh naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyanc hnaangx naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaic, mbuo zieqv duqv orqc Tin-Hungh nyei en-zingh. Zieqv duqv gorngv yie zeiz lorqc, yie longc nyei buoz dorh mv deix orv. Mv baac mv deix orv naaiv Tin-Hungh oc, bun saeng-kuv yiem lomc fai ni, bun mienh yungz daaih fai ni, bun haih hlo daaih naaic Tin-Hungh bun daaih. Bun yie maaih qaqv longc buoz mingh zoux gong daaih duqv nyaanh daaih dorh mingh maaiz daaih. Ih zanc aengx bun yie maaih qaqv haih dorh daaih zueiz jienv nyanc. Yie zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh yiem gorn taux setv mueiz, yie se daaih laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv daux gaux naaiv zoux benx leiz mingh laengz zingh liuz se daaih nyanc hnaangx nor daaih, hnaangx daaih mv hoic zuqc mbuo nyei sin. Nyanc camv nyanc dorngc daaih hoic zuqc mbuo nyei sin nyei. Mv gunv meih daux gaux, daux gaux naaic nyungc naaic meih zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh naaic hnangv nor hnangv. Weic naaiv yiem maanc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Niouv cie oc. Mv zeiz gorngv mbuo niouv cie mingh mbuo daux gaux liuz nor daaih dangv jienv jauv oc, Tin-Hungh deix goux jienv mbuo zeiz lorqc, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh goux jienv nyungc-nyungc nyei. Yie oix bangc kaux Tin-Hungh. Zeiz nyei lorqc, Tin-Hungh bun yie maaih buoz daaih, bun yie m'zing mangc jienv wuov ndaangc, bun yie mv dungx muoqv phone, mv dungx gorngv phone, bun yie niouv jienv cie mingh wuov ndaangc nor, bun yie tov Tin-Hungh goux jienv yie hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv, Ov, Ziouv, tov meih goux jienv yie oc, mv baac niouv jienv cie mingh, zatv jienv nyungc mingh, caux mienh gorngv jienv waac, muangx jienv nzung mienh, mv mangc jauv oc, zong liuz jaax Tin-Hungh tengx yie. Tin-Hungh tengx lorqc, bun maaih i jienv buoz baav jienv, maaih m'zing mangc jienv ndaangc, mv baac meih mv mangc oc. Naaiv jienv nyei yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac. Mv zeiz nor mbuo gorngv daaih mv mengh baeqc nor mbuo buatc mbuo mv bieqc hnyouv taux zien eix leiz oc. Yiem maanc sic mbuo laengz zingh naaic hnangv nor nyei. Yaagorpc Sou ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc benx njien-youh nyei sic, weic zieqv duqv gorngv yietc zungv longx nyei sic, dunh yunh nyei sic naaic, yietc zungv zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Se Tin-Hungh dongh zeix cuotv nyungc-nyungc njang-laangc wuov dauh ceix bun mbuo. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 17 yiemc. Nyungc-nyungc sic mbuo buangh zanc longx nyei, bun mbuo taux mbuo nyei maengc. Nzunc baav naaic mbuo mv hiuv duqv oc. Hnangv yie gorngv nor, nyei sin naaiv maaih naanc oc, ziex norm naanc. Se gorngv mv maaih deix naanc oc, dongh yie buangh jienv ziangh hoc naaic, mbuo laaic duqv gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yie hnamv daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv yie zuqc buangh zuqc naaiv, zoux haaix nyungc goiv ndiqv zuqc naaic ndorpc orv, zinh mborqv taatv nzengc orv. Mv baac ih zanc yie mangc nzuonx, yie laengz zingh Tin-Hungh. M'deix naanc naaic bun yie jangx taux sic aqv. Maaih norm naanc nor gorqv-baeqc naanc oc. Yiem nyei zinh mborqc, maaih norm naanc nor zinh mborqv mun gorqv-baeqc naanc, zinh ndaangc lunx nyei oc, meih duqv 11 hnyangx bei hnangv. Liuz mienh bieqc mingh geh cie-ping oc, ninh mbuo gorngv, Meih zoux horqc saeng nor. Zeiz zoux horqc saeng nyei oc. Mv baac ninh gorngv, Meih yiem haaix norm horqc dorngx nor? Ninh gorngv, Haaix norm horqc dorngx bieqc duqv nyei oc. Mv baac yiem norm horqc dorngx nor gengh lengc jeiv duqv bieqc. Yie nyei muoz-doic yiem naaiv horqc dorngh, ninh gorngv ninh mbuo bieqc, ninh gorngv yie daaih caux ninh mbuo mingh naaiv horqc dorngh. Yie hnangv naaiv gorngv oc. Liuz mingh naaiv horqc dorngh naaiv bieqc mingh taux geh jienv Janx camv, gorx buangv nzengc, geh jienv cie ping. Liuz mv geh jiex mv nangc haih oc. Liuz mienh dingh mbuo mv haih dingh nyei, ndorpc njiec zuqc cing-mborqc oc. Yietc seix cing-mborqc maaih norm naanx nor, nyoi-nyoi nyei, haaix zanc biu yaac mun, biu nzunc nor jangx zuqc gorngv-baeqc nyei naanx. Zorqv yie mv gorngv-baeqc nor, janx gorngv, Ov, meih hnangv naaiv dorngx, yie mv zeiz yiem naaiv horqc dorngh. Nor za'naaic mv zuqc bieqc, cing-mborqc za'naaic mv zuqc mun. Yiem naaic daaih donv yie taux yie oc, se gorngv haaix zanc baac yie maaih haaix nyungc sic oix hnamv daaih oix gorngv-baeqc aqv, mv zien nor, yie jangx taux cing-mborqc. Yie laengz zingh Tin-Hungh maaih norm naanx bun yie jangx taux. Yie mangc taux yie norm oc, maaih norm naanx yiem ndau buoz, norm naaiv zoux maux nyei naanx. Nor naaiv wuov zanc faix nyei oc, yiem 8th grade hnangv. Janx maaih sieqv dorn camv nyei zueiz jienv ndau mangc oc, mbuo zoux jangc dorn nyienz mbaan nor, nongc mengh dauh nor zoux maux oc. Mbaan njangx cuotv ga'nyiec go go, mv baac hiuv duqv gorngv waan naaic ndortv mingh mbuo zunc duqv, mv baac laaic duqv gorngv mbuo zorqv duqv mbaan nzuonx daaih nor, daaih mienh Janx ceng deix mbuo haih oc, biu mingh taux nor waan mbaan caaiv zuqc Janx nyei hnaangx, maaih nor-somc maah, ninh mbuo dapv jienv nor-somc nyei, jienv ninh mbuo bag, lunch bag oc, caaiv zuqc nor-somc kung king njiec daaih ziangh norm sin taatv nzengc, maaih norm domh naanx nyei naaiv. Liuz norm naanx bun yie oc, haaix zanc mbuo haaix zanc zoux haaix nyungc, hnamv daaih zoux maux oc, buatc norm naanx jangx taux gorngv, Ov, mv duqv zoux maux, zoux maux gaax norm naanx naaiv hnangv nor. Yie gorngv eix leiz nor, yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih ziex dauh maaih nyungc ga'naaiv naanx camv gorx, maaih deix maaih hnyouv nyei naanx, maaih deix maaih ziex nyungc naanx, mv baac naanx nongx deix mbuo aengx zoux hoic mbuo ganh naanx, aengx maeqv nzunc mbuo naanx. Norm naanx eix liuz mv haih longx, mbuo mv hoqc taux yiem norm naanx mbuo maaih nyei sic. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo gorngv yiem maanc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mangc nzuonx yie laengz zingh gorngv yie haaix zanc jaiv lui yie buatc taux norm laanx jangx jienv ih hnoi mbuo mingh buangh zuqc haaix nyungc baac, mienh gorngv haaix nyungc baac, mbuo haih ceng haaix nyungc baac mv duqv zoux maux. Maaih cing-mborqc oc, zuqc lui-houx maaih haaix nyungc baac mbuo mv duqv gorngv-baeqc, gorngv zien nyei mbuox mbuo, gorngv zien nor hoic zuqc mbuo nyei maengc baac. Hnangv nor oc, ziex nzunc yiem mbuo deic-bung nor, zoux zingx nyei jauv gengh aqc nyei bun mbuo zeiz nyei hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv naaiv zoux weic zuqc yie maaih mv deix naanx. Hnangv nor nor yiem mv deix sic oc, yie haih laengz zingh Tin-Hungh. Yiem maanc sic naaic hnangv nor nyei. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei naanx oc, hnangv yie gorngv nor, nyei buoz mv jieqv naaiv yie louc simv jienv deix oc, yie maaih norm domh naanx yiem naaiv oc, mbuo buatc hnangv, domh naanx yiem naaiv oc. Domh naanx yiem naaiv liuz norm naanx oc, mueiz daanx oc. Mueiz daanx liuz, nyei gux zorqv ndie, ndie-miev an. Ndie-miev an gorx ziangh norm buoz omx daaih ziex hlaax nyeic mv haih nongx. Zueiz jienv naaiv nziaauc jai daaih nyorqv lauh yiem norm dorngx oc, ga'sie haih daic nyei, ninh gorngv naaic nyorqv gaeng nor, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc. Janx oc, ninh mbuo njaaux sou nyei fin-saeng, ninh mbuo zorqv ndie tengx nzaaux nzaaux liuz nongx mi'aqv, lungh muonz zanc nzuonx mingh nongx mi'aqv. Nzuonx mingh biauv nyei gux gorngv naaic janx nyei ndie mv henv, mv ndongc ndie-miev, ndie-miev naaiv gauh henv, zorqv ndie-miev an jienv njang hnoi huv buangv nzengc. Mingh nzuonx taux dorngh janx njaaux nzaaux liuz, njang hnoi ninh aengx nzuonx mingh zoux hnangv nor. Ih zanc mbuo nyanc ndie-miev, yie gorngv mbuo naaic 10 dauh mienh, ninh gorngv 10 nyungc ndie eix leiz, yie loc gorngv naaic weic zuqc yie, mbuo laaic duqv nor, yie mv maaih naanx, yie gorngv mbuox mbuo, yie norm naanx naaiv, yie hnangv naaiv gorngv mbuox, mv nyungc ga'naaiv haaix nyungc uv jaax pih. Naaic nyanc zoux haaix nyungc, maaih deix nziaamv-hlang baengc, nziaamv-gaam baengc, nqorngv mun baengc, jaaiv mun baengc, haaix nyungc baac meih naaic 10 dauh ninh gorngv 10 nyungc. Weic zuqc ninh mbuo mv zaah jiex ndie jauv liuz, yie daaih gorngv mbuo nyanc, mbuo ganh zuqc ginv nyanc hnangv, weic zuqc mv maaih haaix dauh gengh hiuv duqv gorngv nyungc ndie zoux haaix nyungc. Weic zuqc yie maaih norm naanx bun yie jangx taux gorngv faix fim nyei ndie meih nyanc oc. Mv zeiz gorngv mienh gorngv ndie-miev, mienh gorngv goiv zoux. Mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei hnangv, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Deix baav mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc naanx oc, yie mv hiuv duqv. Mv baac naanx naaic mv dungx bun, naanx naaic weic zuqc njaaux taux mbuo, dongh mbuo buangh zuqc naaiv mbuo zuqc laengz zingh. Mv dungx gorngv norm naanx maaih jienv aengx zoux nzunc, aengx zoux nzunc, bun norm naanx aengx mun nzunc. Jienv nyei mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo naaic ga'naaiv hnangv nor, gorngv yie hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor naaic. Mbuo gorngv yiem maanc sic zuqc laengz zingh naaic, yie hnangv nor laengz zingh oc. Laengz zingh naaic zuqc gorngv cuotv daaih oc. A'jang yiem maengx yie bun qangx mbuo gorngv cuotv laengz zingh oc. Corc laengz zingh naaic mbuo mv gorngv cuotv naaic mienh hnangv naaiv hiuv oc. Maaih deix mienh mbuo gorngv, O, yie naaic yie laengz zingh gorngv nyei auv lorqc. Nyei auv hiuv duqv nyei. Yie naaic gaax mbuo gorngv jiex mbuox meih auv laengz zingh nyei fai oc. Zinh ndaangc maaih ziex dauh ninh mbuo hiuv duqv oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo kov hiuv duqv doic naaic, o, mbuo zoux nyei sic naaic longx gouv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, bieqc gaengh mbuo zungv koi gaengh bun wuov dauh sieqv, mbuo hiuv duqv naaiv bieqc bun ninh gorngv, O, dauh mienh zieqv leiz nyei. Ninh bun norm ga'naaiv faix-fiuv sic mbuo gorngv laengz zingh nor. Haaix nyungc baac ninh zoux dien faix-fiuv sic mbuo gorngv laengz zingh nor. Liuz wuov zanc duqv longc jienv oc, zanc laengz zingh zanc la'kuqv mi'aqv, mv gorngv laaix daaih duqv longc jienv nor daaih mv zuqc gorngv laengz zingh aqv. Ziex hnyangx ziex hnyangx zoux hnaangx bun mbuo nyanc mv baac mv gorngv laengz zingh. Haaix nyungc baac mv gorngv laengz zingh. Mv baac dongh mv benx nyei mbuo ngopv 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 guaix hnangv. Mbuo kungx hnangv nor hov, liuz mbuo la'kuqv mingh. Laengz zingh naaic zuqc gorngv, zinh ndaangc mbuo hiuv duqv mbuo gorngv, ih zanc mbuo yaac gorngv. Fih hnangv nyei oc, laengz zingh bun Tin-Hungh naaic mbuo yaac zuqc gorngv cuotv oc. Mv zeiz mbuo baaux nzung hnangv. Ziouv aac, yie laengz zingh meih yiem hnyouv naaic hnangv nor. Mbuo buatc oc, Yesu zorc 10 dauh gomh huv baengc oc. Zorc liuz oc, wuov deix mingh nzengc oc. Maaih nduqc dauh hnangv nzuonx daaih mbaapv njiec ndau Yesu nza'hmien daaih, ninh gorngv, Ziouv aah! Yie laengz zingh meih, meih zorc yie nyei baengc. Yesu gorngv, Wuov deix nduoh dauh ni? Nduoh dauh mingh haaix mi'aqv? Nduoh dauh deix zorc 10 dauh, maaih nduoh dauh mingh haaix mi'aqv? Maaih nduqc dauh ganh fingx mienh, corc mv zeiz Yesu wuov fingx mienh, daaih laengz zingh hnangv. Saa^maa^li Janx caux ninh laengz zingh, mv daan gorngv ninh duqv ninh baengc zorc longx, duqv ninh lingh wuonh zorc longx, duqv njoux oc. Mv daan gorngv ninh duqv sin zorc longx, ninh duqv njoux fih hnangv nyei. Hnangv nor oc, mbuo mv duqv zoux deix nduoh dauh. Maaih nduoh dauh naaic mv zieqv duqv en zingh oc, mv baac maaih yietc dauh zieqv duqv en zingh nyei. Gorngv taux naaiv yie naaic gaax mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, hiuv duqv ninh nor laengz zingh fai hiuv duqv en zingh naaic, maaih leiz gorngv taaih tongx nimc diex maac naaic hieh soux oc. Mbuo gorngv nyei waac fu'jueiv maaih hieh soux nyei. Eix leiz hnangv nor, mbuo gorngv nyei waac naaic mv dorngc Tin-Hungh nor, mbuo nyei fu'jueiv muangx mbuo nyei waac, ei jienv mbuo nyei waac zoux nor, mbuo gorngv, M'dauh fu'jueiv naaic yie dorh mv ndortv buonv, dorh duqv ziqc zinh nyei, naaic ninh gengh hnamv nyei, ninh zieqv duqv nyei en zingh nyei. Zeiz hnangv mbuo mienh nyei fingx hnangv nor oc. Sorng mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo dorh ninh mbuo kouv gorx zinh ndaangc naaic, mbuo liemh diaper mv maaih oc, mbuo longc ga'naaiv njunc jienv ninh mbuo. Haaix dauh nyiex gorngv deix daanx, ih zanc yie faix oc, yie buatc mienh dongh kouv naanc nyei mienh oc, nyiex ninh mbuo fu'jueiv oc, nyiex gorngv deix daanx naaic, lui huv mi'aqv oc. Lui huv nzengc weic zuqc yie yietc dapc zuqc oc, ndongc naaiv kouv nyiex gu'nguaaz. Mv baac dorh hlo daaih taux Meiv Guoqv deic-bung oc, ndongc naaiv duqv longx. Mv daan gorngv hiuv duqv gorngv laengz zingh, mv zoux sic bun cing ninh mbuo laengz zingh, domh mienh en zingh, yaac mv hiuv duqv yietc nyungc, yaac mv gorngv mbuox mbuo yietc nyungc, mbuo hnangv nor hnamv. O, dauh fu'jueiv naaic faix nyei ziangh hoc, maaih deix hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaiv faix ziangh hoc naaiv zungv oix hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor. Hiuv duqv Tin-Hungh se gengh daux gaux weic jienv ninh mbuo. Mbuo zoux domh mienh mienh mbuo ziouc hiuv duqv nyei oc, mbuo ndongc naaiv yungz ninh mbuo daaih. Zoux maa mienh oc, yungz ninh mbuo daaih, dorh ninh mbuo ndongc naaiv kouv, uix ninh mbuo, ninh mbuo kouv zoux lungh njang mingh zoux gong taux lungh muonz zanc zoux uix ninh mbuo. Taux naaiv daaih duqv ndongc naaiv njien-youh, mbuo siev jienv mbuo maengc taux naaiv daaih bun ninh mbuo duqv ndongc naaiv njien-youh, mv baac mv hiuv duqv mbuo nyei duqv en zingh. Mbuo hnangv naaiv gorngv nor mbuo jangx taux mbuo ganh nyei oc. Hnangv naaiv Tin-Hungh dongh ninh zeix mbuo daaih, norm-norm ziangh hoc bun qiex mbuo tauv, bun maengc mbuo ziangh. Mbuo hiuv duqv ninh nyei en zingh nyei fai? Mbuo ziangh naaic mbuo gorngv, Ziouv aac, yie laengz zingh meih nyei fai? Laengz zingh mbuo zuqc taaih nyei naaic, eix leiz naaic hnangv nor. Laengz zingh nyei mienh naaic zuqc taaih hnangv mbuo fu'jueiv nor, mbuo laengz zingh, mbuo laengz zingh mbuo diex maac mbuo zuqc taaih ninh mbuo. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo buatc caux nzengc oc. Zorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei diex maac hungh hec bun fu'jueiv taaih mbuo. Mv baac se gorngv nyungc baav naaic mbuo fu'jueiv mv buatc caux mbuo naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv taaih mbuo oc. Ninh mbuo fingx, ninh mbuo hlo daaih nyungc baav ninh mbuo mv buatc caux, mv baac ninh mbuo gorngv caux mbuo naaic, ninh mbuo zieqv duqv leiz nyei naaic. Ninh mbuo mv zuqc nyungc-nyungc buatc caux nyei. Yie mv oix nyei dorn nyungc-nyungc buatc caux nzengc yie oc, agree nyei. Yie gorngv haaix nyungc zeiz haaix nyungc, nzunc baav ninh za'eix gauh longx nyei za'eix oc, yie zungv mv oix ndaam-dorng. Ninh maaiz duqv norm ga'naaiv daaih bun yie fai nyei cuotv seix hnoi nor. Ninh gorngv, Norm ga'naaiv naaiv meih baqv jienv computer haih siepv duqv nyei nor. Yie gorngv, O, yaac baqv jienv computer siepv. Dih hnoi ninh gorngv mbuox yie, Meih hiuv duqv nyei, naaic meih mv zuqc baqv computer, meih baqv njongc siepv duqv nyei. Yie gorngv, O, mv duqv baqv oc, baqv naaiv dangh mbeux aqv nor. Yie hiuv duqv ninh zuqc nyei oc, mv baac yie nyei mv oix ndaam-dorng gorngv naaic ninh gauh zuqc, ninh gauh hiuv yie oc. Liuz yie gorngv mbuox ninh, Baqv naaic mbeux loh, mv duqv baqv. Ninh gorngv, Mv mbeux lorqc, daaih mangc maah, yie baqv bun meih mangc aqv. Ninh baqv jienv hiuv duqv mv mbeux nyei oc, siepv jienv njongc cortv naaic ga'naaiv oc. Mv baac yie gorngv, Meih duqv 10 lengh hnyangx hnangv, meih zungv gauh hiuv yie naaic, dongh nyungc jauv naaic yie haiz gengh aqc duqv ndaam gorngv oc. Mv baac yie gorngv, Zeiz nyei oc, nyungc baav ninh mv zuqc buatc caux. Ninh haih zoux ninh za'eix bun ninh nyei. Mbuo dorh ninh mbuo naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv yie gorngv nyungc-nyungc zuqc muangx nzengc. Zorngv ei Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo zuqc muangx nyei oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic. Mv baac nzunc baav mbuo yaac mv zuqc yaac maaih nyei. Nor bun ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei za'eix, liuz bun ninh mbuo gorngv ninh mbuo za'eix nzuonx daaih mangc gaax, ninh mbuo gorngv za'eix zungv gauh yaauc mbuo nyei za'eix oc. Weic zuqc mbuo zinh ndaangc mbuo zungv duqv dongh ninh mbuo hiuv kauv hoqc jauv hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo faix gorn ninh mbuo zoux ziex nyungc yie zungv duqv zoux. Ninh gorngv hnangv nor zoux gauh zuqc oc, daaih hnangv nor zoux gauh siepv oc. Yie gorngv yie daaih yietc liuz hnangv nor zoux, hnangv nor zoux gauh zuqc lorqc. Ninh gorngv meih naaic zoux donc mv bung naaic, mv bung zoux gauh siepv. Yie zuqc hoqc gorngv, o, zeiz lorqc, hnangv nor zoux gauh siepv. Naaic hnangv nor nyei, laengz zingh oc zuqc taaih. Naaiv Lomaa Janx oc, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh. Naaiv se gorngv mbuo laengz zingh naaic mbuo zuqc taaih oc. Naaiv hnangv nor nyei, zien nyei mbuo laengz zingh oix zuqc taaih, oix zuqc fongc horc. Mv daaih gorngv taaih hnangv fongc horc, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc bun mbuo nyei maengc. Yiem jiu-baang naaiv mbuo fongc horc naaiv maaih deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo fongc horc. Mbuo laengz zingh mbuo fongc horc, zoux haaix nyungc mbuo fongc horc oc? Naaic fongc horc daaih bun haaix dauh zoux haaix nyungc oc? Fongc horc naaic bun cing gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo haiz haiz jangx daux gaux mbuo gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo daaih zeiz hnangv. Bun mbuo maaih qaqv mbuo se daaih haih mingh zoux gong, bun maaih gong-ziouv mbuo se daaih duqv gong zoux, bun mbuo maaih maengc, corc Tin-Hungh mv bun deix naaic, mv bun mbuo maaih qiex tauv mbuo daaih mv haih zoux nyungc. Corc Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo nyei Ziouv, liuz mbuo bun nzuonx naaic bun cing gorngv laengz zingh. Yie gorngv nyei fu'jueiv yie faix njaaux ninh mbuo, mbuo maaih deix mienh mbuo nyei fu'jueiv oc, ninh mbuo maiv nyaanh, mbuo maaiz French fry daaih bun ninh mbuo nyanc oc. Mbuo maaiz daaih bun ninh mbuo nyanc nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv nyanc. Mbuo mv nyanc, mbuo zungv siev duqv nyanc, zueiz jienv mangc ninh mbuo nyanc. Mbuo nyiepv diuh ninh mbuo nyei oc, ninh mbuo ngauh ngaux gorngv nyei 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 oc. Mv bun meih nyanc. Meih zoux die mienh zoux maa mienh nor mbuo hnangv nor hnamv oc. Aa, meih dauh lov yaac mv hiuv duqv en zingh oc. Naaiv yie maaiz daaih bun meih oc, yie nyiepv diuh daaih nyanc hnangv. Mangc gorngv meih nyanc gorngv yie ngorc daaih nyiepv diuh hnangv, meih hnangv nor nzaeng jienv. Yie diuh nzunc mv bun meih maaiz bun meih aqv oc. Yie mv maaiz bun meih aqv. Meih naaic mv zieqv duqv en zingh nyei mienh, mv zieqv duqv leiz mienh. Baamh mienh zungv hnangv nor oc, zeiz hnangv. Mbuo zoux baamh mienh, mienh mbuo zungv hnangv nor nyei hnamv taux mbuo fu'jueiv. Mv baac zorqv mbuo zorqv diuh nyanc, ninh gorngv, O, maa, meih aengx nyanc deix nyei, die, meih aengx nyanc deix nyei, gunv nyanc maah oc. Meih caux yie juangc jienv nyanc. Mbuo gorngv, O, dauh lov naaiv diuh nzunc naaiv yie maiv nyanc, mv baac yie zungv oix gaav daaih maaiz bun ninh nyanc loh. Mbuo zoux domh mienh mbuo ndongc naaiv hei buatc mbuo fu'jueiv zieqv duqv en zingh, zieqv duqv leiz, zieqv duqv, ninh mbuo buatc hnangv nor oix, ninh mbuo zieqv gorngv naaiv nyei domh mienh maaiz bun yie nyanc hnangv, ninh mbuo oix nyanc mbu'ziex sueih binc ninh mbuo nyanc. Zorqv ninh mbuo oix maaiz nor, ninh mbuo maaiz haaix duqv nyei. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, nyungc-nyungc mbuo maaih naaic Tin-Hungh bun daaih hnangv. Se gorngv Tin-Hungh oix bun daaih, mbuo bun nzuonx ninh, Ziouv aac, sueih binc meih longc weic meih nyei. Naaiv hnangv nor nyei, mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, biaa nyungc mbuo mouz laanh mienh haih fongc horc. Mouz laanh mienh oc, mv zeiz gorngv meih hnangv, mv baac mouz laanh mienh biaa nyungc mbuo laanh laanh mienh haih fongc horc. Da'yietv, mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, bun ziangh hoc Yesu weic longc zoux, longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc doqc Ging-Sou. E^fe^so Sou ninh gorngv oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv gengh orqv haic. Longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv mbuo daaih naaiv nor. Hnangv ih hnoi nor mbuo zueiz jienv yie biauv, mbuo gorngv, Ih hnoi naaic yie maaih ziex nyungc zuqc zoux. Mv baac mbuo gorngv, Yie longc nyei ziangh hoc, yie fongc horc nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh. Nduqc yietc norm i norm ziangh hoc hnangv yie dorh mingh bun Tin-Hungh. Naaiv naaic benx mbuo fongc horc nyei jauv oc. Mbuo mouz laanh mienh biaa nyungc mbuo haih fongc horc bun Tin-Hungh naaic. Da'yietv nyungc mbuo nyei ziangh hoc, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 95 zaang da'6 yiemc gorngv, Oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Mbuo oix zuqc gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien. Singx Nzung Sou 95 zaang da'6 yiemc. Zinh ndaangc zaangc zienh nyei mienh oc, mbuo buatc ninh mbuo gueic jienv gengh puoqv njiec ninh mbuo zienh oc, ninh mbuo longc buoz nanv, longc buoz diu doz daaih, mv baac ninh mbuo zungv hnangv nor zaangc zienh. Mbuo longc buoz waac daaih ga'naaiv, ninh mbuo zungv hnangv nor zaangc zienh oc. Mbuo zaangc dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh oc. Mbuo zorqv nduqc norm ziangh hoc daaih, i norm ziangh hoc daaih naaiv hnangv, mbuo hnangv nor gorngv mv maaih ziangh hoc oc. Maaih dauh mienh yie gorngv mbuox ninh taux Tin-Hungh jauv, ninh gorngv, O, sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac mv oix mingh buoqc zaangc. Yie gorngv mbuox ninh, se gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv, meih hiuv duqv Tin-Hungh dongh zeix meih, zuoqc meih, hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih nor, nduqc nyungc meih haih zoux naaic kungx oix mingh buoqc zaangc ninh, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh naaic yietc liuz se buoqc zaangc ninh. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Mbuo longc ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong, longc ziangh hoc ziangh tengx Ziouv nyei mienh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc wuov setv ndutv oc. Mbuo gorngv yie mv haih zoux haaix nyungc Tin-Hungh gong oc. Meih daaih cenv deix setv oc, bun mienh daaih haih buoqc zaangc. Mienh bieqc gaengh buatc, o, deix naaic siang zoux duqv yaauc haic niaa. Ninh gorngv, o, yie mingh buoqc zaangc naaiv, yie naaiv jienv nyei oc. Zoux haaix nyungc mbuo jienv oc, zoux haaix nyungc mbuo maaih don mau nyei zueiz, zoux haaix nyungc mbuo maaih dorngx nzengc nyei yiem oc, weic zuqc mienh bieqc daaih gorngv, o, yie mbuo naaic jienv haic bun Tin-Hungh, se daaih hnangv nor liuc leiz deix dorngx. Zoux mbuo haih longc mbuo ziangh hoc daaih cenv deix ga'naaiv zoux benx Tin-Hungh nyei gong, longc ziex nyungc daaih weic mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mienh butv baengc mingh mangc mienh oc, zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo haih zoux haaix nyungc lai hnaangx, zoux haaix nyungc zoux daaih fongc horc bun Tin-Hungh, hnangv mbuo juangc jienv nyanc naaiv nor hnangv nor. Longc ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong, longc ziangh hoc zoux horpc Tin-Hungh oc, longc duqv horpc ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv, nyungc-nyungc maaih dingc cun-ciou, yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc ziangx ziangh hoc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'3 zaang da'1 yiemc. Ziangh hoc naaic meih caux yie maaih fih hnangv nyei yietc hnoi naaic oc. Yietc hnoi naaic mbuo mouz laanh mienh maaih 24 norm ziangh hoc. Liuz nor mbuo longc mv fih hnangv hnangv. Hnangv nor nyei, ziangh norm nzuih ziangh mv fih hnangv oc. Maaih deix maaih gauh ndaauv deix, maaih deix gauh nangv deix, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mv baac yietc hnoi naaiv mbuo mouz laanh mienh maaih fih hnangv nyei. Liuz mbuo oix zuqc hnangv nor longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv nor nyei, mbuo longc buoqc zaangc Tin-Hungh fai longc zoux ziangh. Da'yietv nyungc oc, mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei zingh nyeic caux banh zeic bun Tin-Hungh. Maaih camv gorngv mienh oc, ninh mbuo maaih banh zeic longx gorngv, mv baac ninh mbuo dorh ninh mbuo banh zeic mingh zoux waaic nyei sic, zoux zuiz nyei jauv oc. Hnangv yie gorngv yie buatc meih oc, ninh longc ninh maaih ninh nyei zingh nyeic caux banh zeic zatv nzung daaih, patv nzung daaih, bun mienh juangc jienv ceng Tin-Hungh. Mbuo haih hnangv nor, fai mbuo haih longc mbuo banh zeic fai zingh nyeic mbuo maaih nyei zoux daaih bun mienh, duqv mienh zoux waaic nyei sic. Naaic hnangv nor nyei, mbuo maaih banh zeic dongh mbuo zoux nyei gong oc, tengx duqv mienh oc, fai mbuo zoux nyei gong haih hoic zuqc mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo haih fongc horc dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic fai banh zeic nzuonx bun ninh longc Ziouv nyei gong oc. Maaih deix ninh mbuo maaih ziex nyungc banh zeic, ziex nyungc zingh nyeic, mv baac ninh mbuo mv oix longc weic Ziouv, mv baac longc weic ziex nyungc waaic nyei sic, orqv nyei sic. Mbuo se benx yietc norm sin oc. Yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc, hnangv mbuo nyei sin nor nyei. Buoz zuqc maaih buoz nyei gong zoux, m'zing zuqc maaih m'zing nyei gong zoux, m'normh zuqc maaih m'normh gong zoux, yietc nyungc maaih nyungc gong. Yiem naaiv jiu-baang nor, mouz laanh mienh zuqc zoux ninh mbuo ganh gong oc. Haaix nyungc dongh mbuo haih nyei, mbuo zuqc zoux dongh mbuo zoux nyei. Mbuo mv haih zueiz jienv naaiv muangx liuz nzuonx mingh benx leiz oc. Se gorngv mbuo mouz laanh mienh haih mingh mangc mienh, yiem ndie-sai biauv mv longx, mbuo haih mingh mangc mienh nyei. Haaix dauh mienh buangh zuqc kouv naanc wuov deix oc, mv zuqc mienh mbuox taux mbuo, mbuo ganh haih mingh nziaauc caux ninh mbuo jiu tong nyei, ninh mbuo yiem biauv ndoqc nyei, mbuo haih mingh mangc nyei. Mouz laanh mienh oc, se gorngv mienh ninh mbuo mv longx yiem ndie-sai biauv fai ninh mv longx yiem biauv, mbuo haih zouv deix ga'naaiv dorh mingh bun ninh mbuo nyanc nyei. Mouz laanh mienh hnangv naaiv zoux, mouz laanh zorqv mbuo mv haih zoux mv deix oc. Mouz laanh mienh haih yiem biauv tengx ninh mbuo daux gaux, bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic nyei. Mouz laanh mienh haih zoux nyei oc. Zorqv Tin-Hungh bun haaix nyungc banh zeic, haaix nyungc zingh nyeic mbuo, mbuo zuqc longc weic Tin-Hungh. Mbuo benx yietc norm sin oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc gorngv, Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. Sin nyei yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei gong zoux. M'daaih hnangv mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo yietc dauh maaih dauh gong zoux. Naaiv hnangv nor, weic naaiv, naaiv taux juangc jienv nyanc nyei ziangh hoc, juangc jienv mingh mbuox mienh taux kuv fienx ziangh hoc naaic, yie a'hneiv oc, mv deix ziangh hoc weic zuqc yie buatc mbuo maaih mouz laanh mienh longc mbuo nyei zingh nyeic zoux. Maaih deix mienh haih zoux lai mienh, ninh mbuo longc ninh mbuo zingh nyeic zoux. Maaih deix mienh haih zoux dieh nyungc, ninh mbuo longc ninh mbuo zingh nyeic zoux dieh nyungc. Mv baac zoux daaih gapv zunv daaih mbuo buatc oc, weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaiv hnangv nor nyei. Naaiv mbuo buatc taux oc, hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic mv fih hnangv oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo buatc Matv^taai Sou 25 zaang 14 yiemc mingh taux 30 yiemc, maaih dauh duqv yietc gouv, maaih dauh duqv buo gouv, maaih dauh duqv biaa gouv, zingh nyeic naaic mv fih hnangv. Mv baac jienv naaic mv zeiz gorngv meih duqv zingh nyeic camv zoux gauh longx. Jienv naaic meih ziepc zuoqv longc dongh meih maaih nyei zingh nyeic. Se gorngv meih maaih zingh nyeic zoqc nyei oc, mv baac meih zungv longc naaic, Tin-Hungh hnangv nor bun meih maaih zingh nyeic camv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh bun meih maaih banh zeic, maaih zingh nyeic zoqc nyei, mv baac meih dorh mingh biopv jienv bingx jienv oc, mv longc meih nyei zingh nyeic. Tin-Hungh gorngv liemh deix zingh nyeic zorqv cuotv mingh, zorqv nzuonx mingh. Mv baac dongh mbuo ziepc zuoqv nyei, ninh bun nyei naaic, dongh mbuo ziepc zuoqv longc dongh mbuo zoux nyei. Se gorngv mbuo haih zoux haaix nyungc, mbuo gunv longc mbuo nyei zingh nyeic zoux oc, weic benx fongc horc Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz, mbuo buatc mbuo haih zoux nyei, mbuo fongc horc Tin-Hungh. Hnangv dorh nzung nyei mienh oc, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo ziangh hoc. Ninh mbuo nyei ziangh hoc oc, yie mbuo daaih hoqc nzung ziex nzunc nyei. Ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo haih zoux, mv baac ninh mbuo ginv daaih naaiv hoqc nzung, weic zuqc dorh jienv mbuo baaux nzung. Mv daaih gorngv dorh mbuo hnangv, mv baac bun dieh norm dorngx ninh mbuo yaac haih juangc jienv baaux nzung, hoqc nzung. Zorqv mbuo maaih qiex ceng Tin-Hungh deix, mbuo daaih naaiv taux, mbuo gorngv maaih deix mbuo mv zuqc dorh, mv baac daaih naaiv taux mbuo maaih qiex ziangh hoc mbuo mangc jienv gu'nguaaic, mbuo juangc jienv baaux. Mbuo baaux nyei nzung naaic benx fongc horc nzung. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc baaux duqv kuh muangx, mv baac mbuo longc mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv daaih gapv zunv longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Zorqv mbuo maaih hnyouv ceng nor, nzuih baaux daaih mv daaih kuh muangx, mv baac mbuo baaux cuotv nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo, naaiv naaic mbuo buatc mv gunv gorngv Tin-Hungh bun hnyouv zingh nyeic mbuo, baac mbuo haih fongc horc nyei. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc fongc horc ziangh maengc fai mbuo nyei sin bun Tin-Hungh. Baulo gorngv, meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh bun mbuo. Weic naaiv mbuo zuqc simv nqoi hoic mbuo nyei sin nyei zuiz. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc, fongc horc sin oc, simv nqoi zuiz. Mbuo nyei sin naaiv Tin-Hungh mv zeiz mbuo nyei. Naaiv mv zeiz gorngv yie oix zoux haaix nyungc sueih binc yie oc. Naaiv Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx daaih, yie oix zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, yie oix bun norm sin haaix nor weic Tin-Hungh oc. Mbuo buatc mienh ih zanc ninh mbuo nzorng ninh mbuo ganh sin oc, camv yiem mbuo deic-bung. Maaih mienh nzorng ninh mbuo ganh sin camv daaih ninh mbuo baqv ninh mbuo sin oc. Baqv daaih nyauv ben nyauv guaic nyei yiem ninh mbuo sin, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo maaih deix ninh mbuo maiv a'hneiv ninh mbuo ganh oc, baqv jienv. Ih zanc mbuo buatc maaih deix baqv faaux jaang, baqv faaux hmien nzengc aqv. Ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo sin naaic Tin-Hungh singx dinc, ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo sin naaic se Tin-Hungh nyei. Mv zeiz gorngv yie oix zoux haaix nyungc yiem nyei sin sueih binc yie. Mbuo buatc mbuo deic-bung naaic hnangv nor, nyei sin naaic yie oix zoux haaix nyungc sueih binc yie, nyei buoz zoux haaix nyungc sueih binc yie. Meih nyei buoz naaic mv zeiz meih nyei, meih nyei sin naaic mv zeiz meih nyei, Tin-Hungh nyei. Meih oix zuqc fongc horc meih nyei sin bun Tin-Hungh. Yesu gorngv hniev gorngv taux sin nyei zuiz oc. Yiem Matv^taai Sou ninh gorngv, yiem mbuo nyei maengc naaiv, ninh gorngv zorqv mbuo nyei m'zing oc, nduov mbuo baamz zuiz zungv gueix cuotv mingh. Hnangv nor, se gorngv maaih deix mienh mv bieqc hnyouv naaiv hnangv nor, mbuo maaih ziex dauh mv maaih m'zing mi'aqv. Mv baac ninh gorngv eix leiz naaiv, zuiz taux mbuo nyei sin naaic gengh jienv haic. Weic naaiv mbuo gengh zuqc goux longx mbuo nyei sin, oix zuqc fongc horc mbuo nyei sin bun Tin-Hungh. Baulo heuc mbuo mv dungx aengx bun mbuo nyei sin aengx zoux zuiz nouh, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Njoux mbuo cuotv daaih. Naaiv yiem Lomaa Sou 6 zaang 6 yiemc. Tin-Hungh se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo mv dungx aengx bun zuiz gunv mbuo nyei sin oc. Mbuo bun Tin-Hungh gunv mbuo. Mbuo fongc horc mbuo nyei sin bun Tin-Hungh, dongh yie haih zoux nyei. Yie gorngv naaiv oc, yie gorngv mbuox nyei die, yie gorngv zinh ndaangc ninh zoux la'hnaangx haih gorngv oc, zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mbuo mingh tengx mienh zoux cing-jaa fai ni, mienh nzuonx seix mbuo tengx mienh zoux fai ni oc, mbuo longc mbuo nyei banh zeic, longc mbuo nyei sin, longc mbuo zingh nyeic tengx ninh mbuo. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo gox daaih oc, mbuo longc zoux weic Tin-Hungh. Taux dongh mienh daaih gapv zunv nyei ziangh hoc, mbuo gapv zunv daaih mbuo zoux weic Tin-Hungh, dongh mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zinh ndaangc mbuo longc mbuo nyei sin zoux ziex nyungc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo haih fongc horc mbuo sin weic Tin-Hungh. Jienv nyei bun mbuo da'feix nyungc oc, mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx fai mbuo zoux nyei sic bun Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc oc, mbuo laanh laanh jiu-baang mienh, mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zunh kuv fienx. Yie gorngv oc, zanc-zanc zunh kuv fienx. Maaih camv nyei oc, mbuo longc mbuo nzuih, maaih ziangh hoc nor mbuo longc mbuo nzuih gorngv, mv maaih ziangh hoc nor mbuo nyei sin zanc-zanc zunh kuv fienx. Jiez gorn zunh yiem mbuo nyei hmuangv doic oc. Daaih zeiz nyei, se gorngv yiem naaiv yie gorngv taux kuv fienx oc, nzuonx mingh oc, se yie mv gunv yie zunh longc nzuih mv baac nzuonx mingh oc, maengc mv ziangh ei, nyei dorn nyei sieqv nyei auv mbuo buatc oc, ninh gorngv naaic ninh nzuih zunh nyei lorqc, mv baac maengc mv zunh aac. Hnangv nor mbuo nyei maengc caux mbuo nyei nzuih za'naaic doix-dekc doic mi'aqv. Liuz mbuo zunh nyei za'naaic mv nqaengc yaac bun mbuo nyei ninh mbuo mangc taux. Maaih camv nyei oc, mbuo mv zunh longc nzuih gorngv taux mv baac mbuo nyei maengc ziangh taux nor, ninh mbuo buatc duqv cing. Naaiv hnangv nyei oc, mbuo nyei maengc oc, mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx yiem mbuo nyei hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc weic zuqc haaix nyungc oc, bun cing gorngv mbuo nyei maengc naaic zunh kuv fienx, mv daan mbuo nyei nzuih hnangv. Maaih ziangh hoc nor mbuo zuqc longc nzuih nyei lorqc, weic zuqc mbuo mv gorngv mienh mv hiuv oc, mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie muoz-doic, yie mingh ziex nzunc mangc taux ninh mbuo. Yie mv oix mingh da'yietv ziex nzunc hnangv, zoux gorngv Yesu jauv nor, ninh mbuo hiuv duqv naaic ninh mv zeiz oix daaih mangc yie lorqc, daaih taux oix mbuox yie sienx Yesu hnangv. Ninh mv zeiz gorngv ninh daaih mangc yie. Mv baac hnyangx hnyangx yie maaih qangx yie mingh mangc nzunc ninh mbuo, hnyangx hnyangx maaih qangx yie mangc nzunc ninh mbuo, mingh gorngv dien gorngv dien taux Tin-Hungh jauv. Mv baac buatc mienh maaih kouv naanc gengh hniev nyei, mbuo gengh longc qangx gengh gorngv taux sienx Tin-Hungh jauv bun ninh mbuo muangx aqv. Ninh mbuo mv haih gorngv naaic daaih dauh mangc yie da'yietv ziex nzunc hnangv, naaic ninh mbuo daaih gorngv Tin-Hungh jauv hnangv. Mv zeiz gorngv maaih hnyouv gengh daaih mangc yie mbuo muoz-doic. Weic zuqc mbuo zoux nyei oix zuqc zunh kuv fienx fih hnangv hnangv mbuo gorngv nyei oc. Weic naaiv mbuo nyei maengc oix zuqc doix-diuc mbuo sienx nyei. Ko^lo^si Sou 1 zaang 10 yiemc gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih duqv nyungc-nyungc kuv sic, yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Ko^lo^si Sou 1 zaang 10 yiemc oc. Baulo ninh gorngv, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc. Oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. E^fe^so Sou 4 zaang 1 yiemc. Sorng mbuo zoux mv gunv haaix nyungc mbuo mouz laanh mienh oc, ziangh mbuo nyei maengc mbuo ziangh doix-diuc. Naaiv mbuo fongc horc mbuo nyei zingh ginx, fongc horc mbuo zoux nyei sic bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei sic oc. Hnangv nor mbuo gorngv nor, ninh mbuo hungh hec nyei haiz taux, weic zuqc ninh mbuo buatc taux. Weic naaiv oc, zoux haaix nyungc aqc jiex mbuox mienh taux kuv fienx dongh mbuo hiuv duqv nyei mienh. Mbuo nyei hmuangv doic naaic aqc jiex bun mbuo mbuox kuv fienx, weic zuqc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nitv fatv nyei mienh naaic ninh hiuv duqv nyungc-nyungc taux mbuo nyei maengc oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo gorngv taux naaic ninh mbuo mangc taux mbuo zoux nyei sic. Ninh gorngv mbuox yie mbuo sienx nyei lorqc, mv baac ninh ganh zungv mv sienx ei, naaic ninh haih gorngv mbuox yie. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo gorngv nyei mv doix-diuc mi'aqv. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei zingh ginx bun Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc gorngv kuv fienx naaic gauh mbui jiex mbuo nyei nzuih. Weic naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie la'gorngv zoux kuv sic, zoux kuv sic, oix zuqc zoux ei jienv mbuo sienx nyei. Da'hmz nyungc nqa'haav laai nyungc oc, mbuo haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Yiem naaiv buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaiv, mbuo maaih qangx hnangv nor fongc horc. Mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv ziouc yiem wuov norm dorngx oc. Meih nyei hnyouv yiem haaix, meih ziouc jangx taux wuov norm dorngx. Naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 21 yiemc ninh gorngv, haaix nyungc jaaix yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Naaic camv nyei oc, mbuo nyei hnyouv naaic yiem ganh norm dorngx. Mbuo gorngv, nyei hnyouv yiem norm dorngx, yiem norm dorngx, weic zuqc yie siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv. Mv baac se gorngv mbuo fongc horc bun Tin-Hungh oc, mbuo nyei hnyouv haaix zanc yiem wuov, mbuo zieqv duqv ninh nyei en, zieqv duqv ninh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc, mbuo bun nzuonx ninh hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo bun oc, mbuo zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc. Mbuo bun naaic ninh oix bun mbuo dapv buangv mienz cuotv oc. Naaiv corc yiem mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei oc, hnangv mbuo hau maeqc fai hau dopc bun mienh nyei. Mbuo hau bun mienh nor, mbuo hau buangv tongv nor, mbuo zorqv diuh ndiangx an jienv gu'nguaaic mbuo yietv guaatv jiex oc, za'naaic baengh naaic hnangv. Mbuo bun mienh tongv hnangv nor oc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo nor, ninh mbuo dorh tongv daaih dapv jienv norm maeqc, nqamv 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 liuz zietc nzengc oc, liuz aengx dox buangv nzengc gu'nguaaic daaih, liuz aengx liouc cuotv ga'nyiec daaih, mv baac ningv jienv gu'nguaaic mv baac liouc bun mbuo. Mbuo funx taux Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh bun nyei naaic hnangv nor nyei. Maiv maaih haaix dauh oc, naaic haih bun jienv Tin-Hungh gauh camv jiex Tin-Hungh bun mbuo. Mbuo yaac maiv maaih haaix dauh haih zoux i dauh oc, dongh dangh haih zoux Tin-Hungh nyei bou fai zoux nyaanh nyei bou. Weic naaiv mbuo buatc zorqv mienh gengh hnamv nyaanh nyei mienh aqv, ninh mbuo aqc duqv mbuoqc Tin-Hungh, aqc duqv muangx Tin-Hungh, aqc duqv ei Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc nyaanh naaic mbuo qiemx zuqc longc nyei oc, mv baac mbuo mv haih bun nyaanh zoux ziouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo zoux goux Tin-Hungh nyei jaa-dingh jaa-dorngx nyei mienh hnangv. Mbuo mv zeiz hnangv nor nyei. Mbuo gox jienv mingh oc, mv deix ga'naaiv zeiv dongh mbuo maaih nyei zoux cuotv nyungc bun mbuo. Mbuo mv haih dorh jienv mingh oc, mv baac mbuo haih fungx ndaangc mingh bun Tin-Hungh oc, weic zoux Tin-Hungh gong. Matv^taai Sou 25 zaang 18 yiemc gorngv, mv baac duqv yietc waanc wuov dauh oc, cuotv mingh wetv kuotv biopv jienv, bingx jienv ninh siou nyei nyaanh oc. Ziouv nzuonx daaih, Ziouv gorngv, O, meih longx haic, meih duqv deix nyaanh naaiv camv oc, meih biopv jienv, yie nzuonx daaih yie a'hneiv haic meih. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Ziouv gorngv, Mv zeiz, orqv haic nyei bou oc. Ninh gorngv, Yie mv oix ndortv yietc nyungc, yie bingx jienv aqv. Ziouv gorngv zorqv nqoi ninh nyei mingh, ninh maaih nyei zorqv nzengc ninh mingh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv dauh oc, bou mv hiuv duqv longc Tin-Hungh bun nyei mingh zornc zinh. Ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh oc, ninh zoux goux nyei mienh hnangv, ninh siou jienv hnangv, mv dorh mingh zoux weic Tin-Hungh. Wuov deix dauh duqv 5 waanc, dauh dorh mingh zornc duqv 5 waanc, duqv 3 waanc, dauh dorh mingh zornc duqv yietc gouv, zornc duqv wuov gouv. Tin-Hungh bun mbuo camv gorqv, mbuo hnangv naaiv longc weic ninh. Hnangv yie gorngv nor, Naaiv naaic zorngv mbuo maaih laengz zingh nyei mienh mbuo fongc horc. Laengz zingh Ziouv ziouc fongc horc tengx oc. Tengx fongc horc naaic tengx duqv ganh, tengx duqv mienh. Fongc horc hnangv tengx duqv ganh oc. Fongc horc naaic mienh muoz hnangv ninh gorngv, hnangv Baulo ninh gorngv nor, mbuo fongc horc naaic tengx duqv mbuo ganh hnangv nor. Fongc horc naaic mbuo bun mienh nor, Ging-Sou ninh gorngv bun nyei mienh gauh duqv zipv fuqv zipv nyei mienh oc. Zoux haaix nyungc? Se gorngv mbuo bun haaix nyungc mienh nor, mbuo haih a'hneiv gorngv mbuo maaih buonc tengx ninh mbuo oc. Naaic hnangv nor nyei. O, mbuo buatc kouv nyei mv baac mbuo tengx ninh mbuo, buatc ninh mbuo a'hneiv gorx, dongh ninh mbuo a'hneiv nyei, mbuo za'naaic a'hneiv gorx ninh mbuo a'hneiv nyei. Hnangv nor. M'dangv mbuo nyei fu'jueiv nor nyei, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv duqv haaix nyungc ninh mbuo a'hneiv oc, mbuo bun ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv gorx nor, mbuo za'naaic a'hneiv ninh mbuo a'hneiv nyei oc. Tin-Hungh yaac hnangv nor. Gong-Zoh Sou 28 zaang 15 nor, Baulo ninh yietv buatc naaiv deix mienh, ninh ziouc laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv gormx fungc aqv. Baulo nyei maengc naaic gengh buangh zuqc ziex nyungc oc, mv baac ninh laengz zingh mienh fongc horc tengx ninh zoux Tin-Hungh gong, laengz zingh fongc horc zoux ziex nyungc. Laengz zingh fongc horc nyei naaic tengx duqv mbuo ganh, yaac tengx duqv mienh. Naaic hnangv nor, laengz zingh Ziouv fongc horc naaic taaih Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en oc, mv gunv weic haaix nyungc sic oc, mbuo laengz zingh mbuo fongc horc nyei maengc naaic, biux mbuo ginv oc, mbuo bun cing gorngv naaiv naaic Tin-Hungh, mbuo Tin-Hungh nyei. Maaih camv gorngv naaiv mbuo laaic duqv naaiv mbuo nyei, mbuo nyei oc. Sienx Tin-Hungh mienh aah, mv maaih nyungc mbuo nyei lorqc, nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei hnangv. Qiex zungv Tin-Hungh bun daaih hnangv oc. Mbuo ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Zorqv mbuo mv maaih mv diemv qiex mbuo zungv daic mi'aqv. Tin-Hungh bun mbuo tauv jienv norm ziangh hoc naaiv. So mv maaih nyungc mbuo nyei oc, nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei hnangv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo fongc horc naaic se longx haic. Ging-Sou ninh gorngv, O yiem hlang jiex nyei Ziouv aah! Mienh dorh ziec baaux nzung ceng meih nyei mengh se longx haic. Singx Nzung Sou 92 zaang da'yietv yiemc. Laengz zingh Ziouv zoux fongc horc nyei mienh aah, maaih orn-lorqc. Mv daan gorngv maaih orn-lorqc hnangv, maaih en-zingh nyei mienh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh mienh, mbuo fongc horc bun ninh lorqc. M'dangv mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo dorh ninh mbuo hlo daaih oc. Nyei dorn, dorn ninh da'yietv jiex nzunc ninh haih japv miev, yie a'hneiv gorngv fungc oc. Yie naaic, yie gorngv mbuo japv miev naaic, yie nor mbuo, zorqv mbuo hiuv duqv mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih, mbuo haih tengx duqv mbuo naaic, mbuo haih a'hneiv gorngv. Yie japv miev nor, yie njaaux ninh japv oc. Yie gorngv, zorqv mbuo ganh japv hnangv oc, tengx ninh hlo daaih ninh haih zoux, yie njaaux ninh japv nor. Nyei die zuangx duqv zungh wuov, ninh mbuo heuc Japanese maple, Yieh Bun nyei ndiangx an jienv wuov. Yie gorngv, Hei dorn aah, yie mv oix joux joux gorngv mbuox ninh, meih japv oix zuqc hnangv nor hnangv nor gorngv jienv, gunv jienv ninh japv oc. Yie oix bun deix qangx ninh ganh hoqc longc deix ninh nyei za'eix japv. Yie gorngv, Meih japv jienv naaiv oc, yie mingh mangc naaiv. Yie japv jienv miev nzuonx daaih baac ninh japv njang nzengc oc, hnangv nor japv njang nzengc. Nqa'haav nyei die taux daaih, Haaix dauh japv ninh nyei ndiangx aah? Yie gorngv, Naaic meih fun japv aqv. Yie japv nor mv duqv zoux haaix nyungc loh maah, yie zuangx jienv meih biauv gorngv mingh japv nyei ndiangx oc. Mv baac ninh fun japv hoqc japv nor hiuv duqv japv dorngc mi'aqv. Liuz yie hnangv nor bun ninh japv oc, liuz nqa'haav da'yietv jiex nzunc ninh tengx japv miev, yie gorngv mbuox ninh, Meih fongv hnangv nor, ninh baeng mv dongz jaqv oc. Yie tengx baeng daaih heuc ninh nanv jienv, meih nanv jienv meih mangc jienv oc, buatc cien hnangv nor mingh meih hnangv nor mingh. Weic zuqc meih mv mangc longx oc, meih nanv jienv meih gorngv mingh muoqv zuqc ga'naaiv zaeqv zuqc nor haih gaatv zuqc meih oc naaic, meih buoz zaux haih ndutv nyei oc. Donv nzengc ninh nyungc zoux oc. Liuz da'yietv nzunc ninh japv liuz oc, japv liuz mangc, yie gorngv, Yaac meih m'zing nangc njang faah, japv liuz buatc maaih haaix jangx mienh biei haaix jai jai nqun wuov, jai nyei nqun wuov, buatc maaih yietc diuh diuh jauv cuotv jienv. Yie gorngv, Naaic meih mv mangc longx aqv, maaih zuqc japv jiex deix mv bung aqv, meih mv haih nganx jienv, meih cien nganx haaix ndau liuz diuh nzunc aengx nganx norm dorngx oc. Liuz cien nganx norm dorngx naaic zuqc mv duqv japv aqv. Liuz yie njaaux jienv ninh liuz, nqa'haav ninh japv liuz da'yietv nzunc yie buatc longx nyei, se bieqc naaic ndongc naaic mv baac mv gorngv ninh oc, mbuox ninh hnangv nor zuqc japv longx hnangv, da'yietv nzunc ninh japv daaih zuqc mi'aqv. Liuz ih zanc yie gorngv mbuox ninh, yie naaiv naaic ninh daaih japv miev mi'aqv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yie gorngv, O, yie gengh laengz zingh gorx, meih hlo daaih oc, tengx duqv yie camv gorx, hnangv nor naaic tengx daaih hnangv nor, yie gengh laengz zingh gorngv meih hnangv nor zoux. Yie gorngv naaiv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh oc. Tin-Hungh oc, ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh dorh mbuo taux daaih yietc norm dorngx, dongh hnangv I^saa^laa^en Mienh duqv yiem wuov Kaa^naa^an Deic-Bung, duqv buangv nzengc longx nyei dorngx oc, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Mbuo hnangv nor longc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei zinh zoih fu-sux Tin-Hungh. Fai mbuo gorngv, Uv, taux nor deic-bung daaih zoux yaac haaix nyungc, duqv yaac haaix nyungc nyaanh, gengh siou jienv saauv mv hingh loh, daic saauv mv hingh aqv. Maaih deix mienh nzuonx nor, ninh gorngv, maaih deix mienh haiz ninh gorngv, mv deix mienh saauv gorngv ninh mbuo nyaanh ga'sie, mv haih nor saauv. Haih nzuonx seix deix nyaanh bun haaix dauh oc? Gorngv Seix Zaangc Sou ninh gorngv maaih dauh mienh hngongx mienh, mv maaih fu'jueiv, mv maaih fun-faqv, mv baac zoux gong mv haih dingh, daic mingh ninh nyaanh bun haaix dauh oc? Daic mingh bun mienh. Mv hiuv duqv longc, siev mv duqv longc, siev mv duqv nyanc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac mbuo ziangh seix naaic mbuo fongc horc Tin-Hungh. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv nor oc, mbuo zuangx naaic weic Tin-Hungh, zingh nyeic naaic Tin-Hungh bun mbuo oc. Mv zeiz bun yie, mv zeiz bun jiu-baang, mv baac weic Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zunh doic douh ninh hnangv naaiv gorngv, da'yietv Zunh Doic Douh 29 zaang 17 yiemc gorngv, Yie nyei Tin-Hungh aah! Yie hiuv duqv meih seix mienh nyei hnyouv yaac a'hneiv mienh zoux hnyouv zingx. Yie buangv hnyouv yaac hnyouv zingx nyei fongc horc naaiv deix yietc zungv ga'naaiv. Ih zanc yie njien-youh buatc meih nyei baeqc fingx yiem naaiv buangv hnyouv fongc horc bun meih. Mbuo mv doqc mv zaang Ging-Sou nor mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo mouz laanh mienh, sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc doqc mv zaang Ging-Sou. Da'yietv Zunh Doic Douh 29 zaang. Ndaawitv Hungh Diex oc, ninh buatc baeqc fingx mienh fongc horc gorx Tin-Hungh, ninh gorngv, Gaux, gaux, gaux aqv. Mv dungx fongc horc. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix fongc horc gomv biauv, yie gorngv, Gaux loh, mv longc aqv, gaux aqv, mbuo naaiv duqv mi'aqv, ziangx mi'aqv. Maaih deix gorngv, Norm jiu-baang naaic yie oix fongc horc gorngv gaux aqv. Maaih deix gorngv ziex nzunc nyei, yie gorngv, Mbuo qiemx zuqc mbuo naaiv fongc horc mbuo naaiv daaih gaux mi'aqv. Ndaawitv ninh gorngv, Ziouv aac, gaux loh. Ih zanc yie buatc mienh njien-youh a'hneiv fongc horc. Yie fongc horc yie gengh a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Naaiv naaic hnangv nor, laengz zingh Ziouv ziouc fongc horc nyei mienh maaih orn-lorqc, yaac tengx duqv mienh maaih orn-lorqc weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv en zingh nyei mienh. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, hnangv nyei dorn tengx yie japv miev oc. Mv nzunc naaiv yie japv nzunc liuz oc, yie mingh baeng miev njien-youh zueiz jienv, mv zuqc fongv kouv, mv zuqc ga'naaiv mbui ndaanc aqv, ninh tengx yie fongv mi'aqv. O, ninh dorh fu'jueiv daaih hnangv nor. Zien-zien mv zeiz hnangv nor lorqc, mv baac hnyouv hnangv nor hnamv aqv. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mv baac hnangv nor maaih fu'jueiv tengx nyungc mbuo, mbuo gorngv, O, gengh laengz zingh gorngv fu'jueiv hnangv nor tengx. Mbuo gox mbaan oc, mbuo nyei fu'jueiv fai ninh dorh mbuo mingh ndie-sai biauv oc, mbuo gorngv, O, ninh dorh daaih gengh mv ndortv buonv dorh yie mingh ndie-sai biauv. Ninh, yie bueix jienv ndie-sai biauv haih gorngv waac, ninh zueiz jienv ziangh aanx zuov yie, o, dorh daaih. Ninh mbuo zieqv duqv mbuo en zingh, mbuo gengh laengz zingh gorngv mbuo buatc taux hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor. Ninh ceix nyungc-nyungc bun mbuo, mbuo buatc taux naaic mbuo hnangv nor daau nzuonx. Zien Thanksgiving naaic oix zuqc laengz zingh Ziouv, yaac oix zuqc fongc horc bun. Yie naaic gaax mbuo, norm Thanksgiving mv lauh mbuo taux naaiv mbuo juangc jienv mbuo hmuangv doic, mbuo juangc jienv nyanc mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo fongc horc haaix nyungc? Yie mangc buatc Tin-Hungh zeiv nyei ga'naaiv gengh nzueic. Ninh zeix baamh mienh daaih maaih ninh ganh nyei fangx-zeiv, ceng Tin-Hungh weic ninh zoux zeiv nyungc-nyungc nyei nziouv. Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv mbuo horngh haic. Ceng Ziouv ninh gengh puix duqv ceng. Yie jangx taux Ziouv saau maiv hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hiuv duqv nzengc yie hnamv nyei nyungc-nyungc. Mangc buatc Ziouv nyei qaqv, ninh nyei domh hatc maaz ninh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv. Ninh bun mienh haih ginv, baamh mienh ginv maaih muangx ninh waac. Weic ninh mbuo zoux zuiz mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zaangc Diex bun Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Cing-nzengc nyei Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Baamh mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh nyei njoux en, yie jangx taux Ziouv saau maiv hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hnamv yie zuiz-mienh siev maengc weic yie. Hnamv korv-lienh. Yie jangx taux meih saau maiv hingh nyei m'zing, dorh maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hnyouv ndaauv hnyouv longx bun mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih ceix yie cuotv daaih, yie kungx zoux zuiz dorngx meih. Meih daaih zuoqc yie nzuonx, bun yie benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv ceix lungh ndiev mienh, Ziouv yaac zuoqc lungh ndiev nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.